Pertanyaannya, kenapa di Malaysia bisa krisis? Kenapa gue sampai nggak bisa tidur membayangkan tetangga kita nggak bisa makan, guys? Beras habis. Tanam beras habis. Mengemis kat TikTok. Beras. Kat Malaysia banyak. Ini bukti biarpun beras sudah mahal, tapi petaninya tetap miskin. Perwakilan Bank Dunia untuk Indonesia yang namanya Caroline Troch itu bilang kalau harga beras di Indonesia merupakan salah satu beras termahal di ASEAN. Malaysia RM2.60. Okay. Sekilo ya. Thailand RM3. Okay. Indonesia RM3.80. Jadi Kita paling murah. kita paling rendah. Anak-anak muda di Malaysia kemana? Ya gue nggak tahu, mungkin joget-joget TikTok atau pergi ke Kamboja jadi tukang tipu di sini. Aduh, sedih banget nih nasibnya orang Malaysia. Aduh, betul-betul gue sedih dan menangis. Padahal negara dalam kondisi krisis. Di Indonesia tuh beda, banyak tuh joget set bor beda. Beras habis bor, live solusinya. Sampai kayak gini-gini beda. Karena Indonesia ini kekurangan lapangan kerja. Mari kita joget. Apa nak jadi ini? Ya teman-teman semuanya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya guys, Temrek TV. Macam mana kabar kalian semua? Semoga sentiasa dalam keadaan sehat walafiat, dipermudahkan segala urusannya dan semoga dilancarkan rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Ini ramai yang menjadi perbincangan nih teman-teman. Ada seorang, tanpa saya sebut namanya, orang Indonesia yang mengatakan bahwa Malaysia krisis beras. Tetapi faktanya guys, beras di Malaysia melimpah. Justru di Indonesia yang krisis guys, yaitu rakyatnya sangat kesusahan ya teman-teman. Harusnya seseorang ini bukan malah menghujat Malaysia. Seharusnya dia punya pikiran untuk bagaimana caranya ya menjadikan Indonesia ini, menjadikan negaranya sendiri ini menjadi lebih baik. Bukan sebaliknya, dia malah sibuk dengan negara orang teman-teman. Seperti apakah videonya? Semoga video ini jadi renungan untuk kita bersama guys, bahwa kita tidak baik-baik saja. Oke, langsung saja kita play seperti apa videonya, let's go. Pertanyaannya, kenapa di Malaysia bisa krisis? Kenapa gue sampai nggak bisa tidur membayangkan tetangga kita nggak bisa makan, guys? Ini betul-betul sedih Malaysia. Lu tahu nggak sih, dunia ini sedang krisis, di mana-mana itu butuh pangan. Tapi ternyata apa yang terjadi di Malaysia bukan cuma lahannya semakin sedikit, lahan pertaniannya semakin menyempit, tetapi tenaga kerjanya petani muda di Malaysia juga udah nggak mau dapat lagi dari macam-macam mana di sawah. fakta ini ya guys? Lu tahu data menurut KPKM, Kementerian Pertanian dan Keselamatan Makanan yang ada di Malaysia ya? Ya itu mereka sampai membunyikan alarm gawat darurat nih. Mayoritas petani di Malaysia itu sudah tua. Teman-teman tahu nggak? Ada 800.000 keluarga petani di Malaysia, tetangga kita. 800.000. Ternyata yang usianya di bawah 40 tahun nih petani-petani itu cuma 15%. Jadi cuma 15% anak muda yang mau bercocok tanam di Malaysia. Sisanya mayoritas adalah orang yang umurnya 60 tahun ke atas, guys. Orang-orang yang udah rematik, mencok sakit pinggang, disuruh macul-macul di Malaysia. Tega lu, sadis banget lu. Anak-anak muda di Malaysia kemana? Ya gue nggak tahu, mungkin joget-joget TikTok atau pergi ke Kamboja jadi tukang tipu di situ. Aduh, sedih banget nih nasibnya orang Malaysia. Aduh, betul-betul gue sedih dan menangis. Padahal negara dalam kondisi krisis. Beras habis. Tengok. Tanam beras Tengok habis. guys, beras habis kayak itu. Mengemis kat TikTok. Beras. Kat Malaysia banyak. Mungkin kat Indonesia tak ada kot. Tapi Malaysia banyak. Melimpah boleh kat tanam. Malaysia ni. Tak payah. Tengok. Ini bukti biarpun beras sudah mahal, tapi petaninya tetap miskin. Perwakilan Bank Dunia untuk Indonesia yang namanya Caroline Troch itu bilang kalau harga beras di Indonesia merupakan salah satu beras termahal di ASEAN. Tapi ironisnya, pendapatan petani beras atau petani padi malah justru rendah. Nih begini perbandingan harganya ya. Harga beras di negara tetangga kita Malaysia itu sekitar 6-9 ribu rupiah per kilogram. Di Thailand itu 9 ribu rupiah juga per kilonya. Di Singapura aja itu masih cuma 12 ribu rupiah per kilonya. Tapi di Indonesia harga beras itu udah mencapai 14 ribu sampai 18 ribu rupiah per kilonya. Harga
harga beras ya sekitar 20% lebih mahal dibanding beras-beras di negara tetangga kita. Bahkan lebih mahal daripada Gila Singapura nih, harga beras kita. Dan gila nih, mirisnya, guys. lu tau nggak pendapatan petani beras kita berapa? Menurut survei pertanian terintegrasi yang dilakukan sama BPS tahun 2024, pendapatan rata-rata petani kecil di Indonesia itu kurang dari $1 per harinya. Atau hanya sekitar 5,2 juta rupiah doang per tahun. Per tahun loh ya, bukan per bulan. Dan 72% petani di Indonesia itu merupakan petani skala kecil yang pendapatannya segitu doang. Kenapa bisa gitu? Katanya sih biarpun harga gabah sedang tinggi, tapi harga produksi beras juga semakin mahal. Makanya pendapatan petani nggak naik katanya. Tapi kok ada yang aneh ya? Gimana menurut lu soal ini? Komen ya. Kekawalan ini kalau kita Ini ada di sini. Malaysia RM2.60 Oke. sekilo ya. Thailand RM3. Oke. Indonesia RM3.80. Wah, Vietnam RM3.20. Filipina RM4 paling tinggi lah. Singapura RM4.60 memanglah. Tapi dia Dengan kaya beras, lah. maka itu dia dia duit banyak lah. Kambodia Indonesia RM3.60. Laos RM3.80. Brunei RM2.80. Oke. Jadi kita paling rendah. Di Indonesia tuh beda, banyak tuh joget set bor beda. Beras habis bor, Live solusinya. Sampai kayak gini-gini beda. Karena Indonesia ini kekurangan lapangan kerja. Ada yang sampai botakkan rambut. Tapi kan sekarang beda, orang-orang ini kan butuh hiburan, beda aja. Dilakukan warga Indonesia tuh laku. Mari kita joget. Malaysia krisis beras. Alhamdulillah Indonesia. Emang kapan atuh Pak mereka krisis beras? Perasaan gua di sini baik-baik aja. Nggak ada tuh kayak nggak ada beras di rumahku, nggak ada beras di mana-mana kedai, ya nggak bisa makan. Ya intinya selama mana kita tinggal di sini itu punya uang. Betul sekali, Bila guys. masa aja, kapan aja. Yang penting kita bisa lapangan punya kerja beras, ada, kita guys. bisa beli beras. Nah, ini dia para sahabat dan teman-teman, Mas Farhan pergi ke kedai untuk membeli beras. Ternyata beras dekat Malaysia sangat-sangat berlambak. Jadi buat para pembenci oknum-oknum yang tak suka kepada Malaysia, jangan koyak apabila dikasih tunjuk fakta dekat Malaysia beras berlambak semacam ini para sahabat. Ini beras semua weh. Ini berasnya. Yang cakap Malaysia krisis beras itu inilah faktanya yang berlaku di Malaysia. Bermacam-macam beras tempatan, beras impor, tapi bukan impor dari Indonesia. Nah, inilah yang dikatakan beras subsidi 24,90 sen. Ini 10 kilo ya para sahabat. Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman menolak permintaan pemerintah Malaysia untuk mengimpor beras. Baru sekejap tadi saya lihat satu konten lah daripada akaun satu Indonesia. Mahub ke apa kau? Mengatakan Menteri Pertanian mereka Amran telah menghentikan ekspor beras ke Malaysia. Tak tahulah ke negara lain dia ada ekspor kita tak tahulah. Tapi ke Malaysia dia stop atas alasan untuk mempercukupi bekalan beras di negara mereka. Sebab apa? Negara mereka beras mahal. Jadi kesian penduduk-penduduk bawah ni terpaksa membeli beras yang mahal. Itu satu tindakan yang terpujilah. Saya memang sokong kalau yang itu. Tapi apa yang saya tak roma, ni saya nak bagi tahu ni. Cuba kita dengar video tu sampai habis. Baru kita faham. Konten tu dibuat ke orang lain pula. Mengatakan penduduk Malaysia ni berbaris berjam-jam nak dapatkan bekalan beras. Satu. Yang kedua, mall-mall semua kosong. Kosong, tak ada boreh. Agak-agak boreh kosong. Akibat daripada itu sebab dia kata Malaysia beria minta Indonesia ni buat patah beras ke Malaysia untuk Malaysia Bali. Dia kata rupanya maju Malaysia ni paut dia mengharapkan Indonesia. Ni saya nak bagi tahulah. Pada yang buat konten tu, kalau kita nak buat konten, nak buat berita, nak buat fakta, biar betul. Baru kita faham. Baru orang mendongeng ni tahu. Ada fakta. Saya nak bagi tahulah. Malaysia import boreh bukan hanya di Indonesia. Cuba tengok laporan atas ni. Pada sampai September 2024, ini laporan kementerian ni. Kan? Kita dah import 1,358,718 tan
boreh daripada beberapa negara termasuk Thailand, Vietnam, Pakistan, Kemboja, India, Taiwan, Korea Selatan, Jepun, Myanmar dan Sepanyol selain daripada Indonesia. Sepanyol pun ada boreh dah, kan? Tu sebab kita bercakap dengan fakta. Yang kedua pula, saya nak bagi tahu fakta je, tengok bawah pula, kan? Daripada jumlah itu kita tengok negara mana paling banyak ekspor boreh ke Malaysia. Vietnam. Lepas itu baru Pakistan, baru Thailand, baru India, Kemboja, Myanmar, Korea bawah 1000 tan, kan? Taiwan semua ni. Indonesia baru 13 tan. Itu yang dia wawarkan mana tu, kan? Tu sebab Malaysia ni, rakyat Malaysia bercakap atas fakta. Bukan bercakap sekadar omong kosong. Ini laporan yang kita terima daripada berita harian online ni. Sebab apa? Ini laporan kementerian. Bukan kami sengaja ada-ada. Jadi harap faham. Cuma rakyat Malaysia ni nak bantu Indonesia memperkukuhkan ekonomi dengan membeli beras mereka, mengurangi daripada negara lain. Jadi dalam masa sama membantu Nusa ASEAN ini beradik. Membantu jiran. Itu sebab Malaysia minta. Bukan sengaja minta. Bukan kami lapar, tak. Kami beras cukup. Itu jumlah itu 60% daripada bekalan itu 100% bekalan beras tempatan, 60% adalah daripada petani Malaysia. Ini yang kami import ni cuma 40%. Jadi di mana kami lapar? Malaysia tidak mengalami krisis bekalan beras. Bekalan dan harga beras putih import BPI terkawal dan mencukupi bagi keperluan rakyat. Jaminan diberi Bernas selain komited memastikan harga BPI di negara ini kekal kompetitif dan sejajar corak harga pasaran dunia. Sejak sekian lama, Bernas telah memastikan ketersediaan bekalan beras secara berterusan tanpa sebarang gangguan. Bernas turut menjelaskan tiada sebarang perbincangan dilakukan dengan Ketua Kluster Makanan Majlis Tindakan Kos Sari Hidup, Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal berkaitan cadangan import beras itu. Justru, Bernas menggalakkan sebarang kenyataan daripada mana-mana pihak berkaitan isu import beras hendaklah disokong fakta dan perbincangan dengan pihak berkaitan termasuk Bernas. Tindakan itu untuk mengelak kekeliruan serta impak kepada kestabilan pasaran beras. Kena ada fakta kalau nak cakap lah tentang Malaysia ni guys. Orang Malaysia ni orangnya tak banyak cakap dah. Tetapi dia bercakap pakai fakta guys. Tentunya si Benik entah dapat dari mana faktanya yang mengatakan bahwasanya Malaysia krisis beras guys. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video ini. Saya TMREK TV undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.